labang so pherang ke amaya long KSYC tripi amai kongchon bang long sudar ingleng hin pen klar dagalam theke than pon laki kidam tangar ni dipu along lang ok hi thialong Inut akeche ke be abang phu karbia khai aphan lang plotsi areng hu pasolo la so puthak dipo hi thialong hu chodutlo lapen karbiang autonomous council pentame asai jok jia me thanga sai chiklem sip monsam ke padoji aphan dipu lang ok hi thi ing hap chiklo la so pikadu ka vearona tang claim to voice aprang pen kipitang a trading license lang talib ji aphan verification asai claim ponlo la so hut aprang pen trading license ke dotang atuma phan akichok che heklong si angton a trading license itami ing than pon lablo la so ting akimi trading license aphan ka chuning rialo hang pon thulo la pen ke hang teng ongdung karbia tumbe ha ki claim aning ke hang ateng trading license aphan ka chuning rialo sitami jogdon si trading license chepalong dun rin tilo lapen labang so trading license ke long dun pena jog dipu lang ok hitia long non ke karbia tumsi langa ok ke jora sai claim ponlo lapen labang so ting ka chilang tami alon do jora son si thek ponlong lasila pusona sai ke claim pena pot karbiang autonomous council atuma phan sitami kachuro pajir pon bonta isi ningduk meme lapen ningjangje meme alama bangke non lahaya ke cheke beatum chilangsi karbiang autonomous council aphan FIR pidadalam theke nilituma phan license kang than mate dipo hi thia long beha bepar kachoklem long le apot pusi lamthe peklanglo lasinona jat nonta karbiang autonomous council atum lahaya sai long chilangdun pa me pensi kaduka visita chingki je thandun nangji atheke karbia khaya phan lang drop mate karbia khaya phan si FIR kipi tenglo lasi advocate tame karbiang autonomous council atum ripa menangji lapen chedandun pa menangji pusi KSYC pen kachuning ri padodun jong si karbiang autonomous council atum remde plotela ke karbi si kerem lo lapen thirak mi meji lasi karbiang autonomous council atum si karbia khaya phan ke chedan pidun po lapen chedandun pa menangji pusi pherang kya mayalong lamthe chepaklang tante pilin dong nanga phalang te bang la pulo non malong pare dong karbiang long long serious pi gala aputhak si dong nanga hang lo ta penong si lai dong langon pang ve krang riputang te dong ki bang jilangan ni la so pensung pi puri dong mathal ta seram te bang la pulo ki dam tangani dak di polo la o boja long alam ki do sai pe na jo dak lo on the me bangladesh pe ge bang atu karbiang long autonomous council aphan ta tum high court long case jo nasi laso po ta bang ke ni tum karbise ne new council ngi puang tum bang ke la anti constitution la anti 62 1953 regulation ateng ben mage pudak lo je dak bang ke 1953 aprang bang atum si karbiang lo long mage non tribal atum le liputan te hula tum si dake bepar bihaja ko long chori pudak nasi non atum ka chiplang tha ba case pi tha pi pro bang ke la karbi la karbiang lo tum mos konsi 62 la pan kelang pro pensil atung ka chiplang thap lo pus tum dak KSYC penjong dak tum nasi itu dalam tu pherang kia tru be la bangso chinam tu channel be itu karbiang lo tum mos konsi la pan chuni ring tu mangala pulo je la bangso case ba 1953 regulation ateng pe lang tum siring chapa mekasi la bangso case bang non high court no sulibo ma case bang chidan ba mekani athe la bangso case si konane be phola de liputan de ke bang jilangan ni la bang kiso pi mane la so reference si kapre ka case pe tame nangan bombo pusin tu mathalo la si la bangso la misiala ma to ka be no to ma choni lo hiniala ma ke la tu pha la hon the ne bangladesh pe ke la thap ke bang puna chong ke tha to pha la tu pha karbiang lo bepar biha trading license ngang khancho dali la tu man karbiang lo me blung ning busi gitu karbiang lo CM dr turano ha aphan tum takpe chuni riang tu asini tum theglong lo je karbiang lo farman kachidan bidun advocate tum ajha tum phula hoy diti aposi karbiang lo tum mos council tum mesen advocate tum chiri nei je la bang so case non la miatu ang bangladeshi honte me bangladeshi tum kipi case ba ke pahai vege pha 1953 ateng pe insiring chapen pahai vege pha mesen advocate ri nei busi tum karbiang lo tum mos council ni ri tela case kipi bang ane la case kipi bang ke ladak do bangti bang hodo ladak sarkar sa pudo Abdul Hasan pudo Zakir Hussein pudo lapen do dak bangli bang hodum si
labang karbiang long tun mos konsil atung hula trading license kang thang pol tum chile Telah bang pita dong di fulong behai claim tum ekdom mah. di pu pu ta la ton ni tung wa tha ten de la tung Bangladesh na chongvi la tung Dong mukak pen sem singing ti karbing long life.